Ah, iyo dak kalai dia. Iyo kan parangkek. Kan dia pun Batu Kiliang malamar ka urang siko ko lah dak lo ado doh. Atau baso kan pai bantu-ansu umonyo ka Batu Sangka san. Raminyo urang di Simpang Lambau. Indak kalah rami di Simpang Batang Ajan. Kini denai barangkek ka rantau, urang di kampuang balantiangan. Daripado mananam si lobak lambau, elok si sawi denai tugakkan. Daripado manahan hati risau, elok nagari denai tinggakan. Anak urang Kampuang Palak, pai ka pasa di Sanjo Rayo, mamintak kami pado dunsanak. Tontonlah taruih channel Marolin ko. Ambo barasa Muaro Labuah lah tagadai ka Lintau Buo. Dimanyo hati indak ka rusuah. Kawan sairiang manikam pulo. Ah, tompang lah ciek, Pak. Ambo ndak manompang pai ka Padang mah. Ah, barapo ongkos? Ai, tompang lah ciek. Ambo ka pai ka Padang mah. Tolonglah tompang ambo ciek. Ka mano, Wan? Ka pai ka Padang. Barapo ongkos kin ko? Eh, biaso 50, Wan. Eh, tolonglah ciek ko, ambo dak bapiti doh, ambo pai ka Padang. Wah, piti sabanyak ko nyo. Alai ka nomor ambo ditompang ka. Ah, 7, 8, 9. Oh, boleh. 25 piti ambo, lai amuah ambo dibawa ka Padang. Tompanglah ambo, Tek. 25? Yo, ha. Eh. Yo, 25. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10. Yo, 25 piti ambo, tompang lah ambo pai ka Padang, Tek, ah. Ah. Eh, ko lah ambo ansu bajalan sajak di Batu Godang tan ha, ndak copek ambo. Ambo ansu bajalan. Ko dek ndak pai ka Padang ko ambo ambek oto ha. 25 piti ambo mah. Tolonglah tarimo, Tek. Tompang ambo. Di mano sampai situ ambo turun, ambo. Tu ambo ansu lo bajalan ka Padang, ambo. Mangapo Wan ka Padang? Ka pai mancari tuka-tuka nasib mah, apo yo. Dak lai kampuang nampak lai kok lai amuah dicari-cari tompek iduik di rantau tu. Ka tidak lah, babaliak je ka kampuang suok lai ka. Dicubo-cubo. Naiak ah. Jan barang lakang. Ah, iyolah, tarimo kasih. Oh, Pak Supir. Sampai yo mandeko dak, ha. Yo, lai ka sampai je ka Padang ni. Ambo di muko lah duduak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai lah ambo ka Padang dak? Siapo Wan duik ka Padang? Ado dunsanak. Dunsanak? Yo. Lah lamo tak pulang-pulang. Jadi, siapo nan mak duik ka Padang? Ado kamanakan. Inyo lai ado tabukak usoki. Ah, tu lah acoknyo pulang kampuang. Dak pulang-pulang. Cuma tu awak datang aja ka kin. Ah, tu? Nan awak ko ongkos kurang. Awak ndak pai ka Padang jo. Ongkos awak kurang. 25 jaman kini travel lah mancakiak bana, Mak. Nah, di mano sampai nanti 25 ko deh? Yo, di mano? Ko panuah tu, ko turun, Mak. Ah, yo, di mano turun lah. Diansu-ansu lah bajalan. Tu lah jauah bara kilo Mak bajalannyo tadi deh? Alah, agak 4 kilo agaknyo. Supayo kurangnyo ongkos. Nak kurang jo ongkos, ah, tu diansu-ansu jo. Alah tibo di Batu Godang. Iyo. Tu kok lai ado oto, ha, kan itu. Ha, kiro kok lai ado oto. Di mano kanakan Mak ado di Padang? Inyo muni kaba, lai dak sosek-sosek di Indaruang nyo. Di Indaruang? Iyo. Kok lai amuah Mak, ka inyak kojo-kojo simin, ah. Ka Indaruang nyak lah kito. Kalau tibo di urang, Mak, ah, ndak amuah mambaok ongkos 25 lo, Mak. Ko dek lai Amelia travelnyo, Mak. Lah, ka bak ko sampai je lah. Yo, kaadaan ambo ko lah payah doh. Kota lai ditagiah, lah dibangkik, ah, toke tak lah tibo ko ari lah untuak lo tak luhu. Tak tibo toke dah? Tak je tibo toke. Awak ndak ka barangkek. Ah, tu lah batingga je tadi lai, ado lah piti barangkek lah ka Padang, kan baitu tadi. Kini lah barango kata kaba, Mak? Oh, lah tu kota 13 ribu. 13 ribu kota, lah bapiti, bang piti. Oh, nyampai urang ka dalam lo, Mak? Oh. Ko jalan ka Balai Jumaik tu ko, Mak? Ah, Balai Jumaik tu ko, Mak. Ah, caliak rancak kota, Mak, ha. Lah gagah masajik, ha. Gagah masajik. Eh, urang siko nyo tu kopi. Tu kopi, Mak? Kopi untuak mancari. Ah, kanakan Mak ado apo karajo di Padang? Ajenyo sari leleh manggaleh-galeh saketek. Manggaleh-galeh, manggaleh-galeh apo ni, ka? Galeh-galeh rokok, sabatang-sabatang apo ka, ya. Aia-aia, agi-agi gencu ah. Ah. Banyak lo galeh, ya. Eh, apo? Tu lah lamo ndak ado baliak-baliak? Ah, dek lah apo? Yo, apo lah. Mungkin kakek, mungkin lah payah je lah, payah. Ndak bisa baliak kampuang. Ah, tu awak disadatang ka kini. Tak ka mangapuak ka disuruah ni, upo jo, antah lah. Ma datang lah mak kinyak. Tu kan datang kini ka. Iyo, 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 iyo. Boleh jumpa hotel jauah di ateh biaso je urang siko. Eh, lumayan lah, Mak. Eh. Beko awak kalua di apo, Mak, di Saurunto? Ah. Jalan Saurunto, Mak. Hotel ko jalan ko kin, Mak, eh? Eh, ndak tahu, Mak, dah. Ya, awak lah lamo dah. Ah, ko jalan ko lah dibangun urang lo, Mak. Ko di mano kalua je, Mak, ke? Oh. Baru lo jalan ko, Mak. Iyo, urang siko dek lah bapiti-bapiti, talabiah siko dek apo kini dak dapek kaluanyo pulo leh. Ah, dek apo? Iyo, dek corona-corona, urang dak ado bi pulang je dak tu. Iyo tu lah, dak ka apo lah, Mak, tasampai pabilo corona ka abih, Mak. Eh, salamo bumi alah takambang nyo corona dak kana abih-abih dek. Iyo, iyo. Mati sorang tibo corona, mati sorang tibo corona. Jadi kito lah kamudian, ko dek dak ka dapek ka siapo ka dikaduan. Ka dikaduan ka Pak Wali. Ha. Iyo, Pak Wali tu sangko camat lo kakuatan aja. Sangko camat lah. Iyo. Ah, camat sangko bupati kakuatan itu, dak lo ado kakuatan kini. Iyo. Alai bupati nyo mah sampai ka gubernur, ayo nyo ado lah atasan dek kate. Iyo. Alah putuih-putuih buliah je nah. Ai, sampai ka inyo. Urang antar ko banyak parantau Banduang nak, Mak? Eh, ko itu di Bandung, Jogja. Oh, siko urang ko kayo kato. Oh, Bogor. Lai inyo. Lai inyo, yo, Mak? Lai ado je nagori nan lai tak. Oh, ado situ deh. Iyo, iyo, iyo. Urang ko lah joleh dah awak ni. Jarang nan maleset, ah, pamantau, yo, Mak? Urang ko bapiti bapiti. Bapiti, yo. Ah, kini yo tatutuik suluah ka tabek kini lah banyak di kampuang. Dek corona, yo, anak kuliah kini lah main jo HP, lah payah. Lah payah lo, yo. Kuliah jo HP. Kalau dulu sekolah ndak buliah pakai HP doh, Mak. Ndak buliah. Ah, kini malahan dianjurin pakai HP nah, Mak. Yo, di situ awak fotokopi kini kan, nan ka main dek. Duo kali kamanakan di itu dah, dah. Anak ado yo sekolah lai? Anak dak ado lai. Anak ado lai, cucu lai? Cucu lai. Anak kalau kok ado kini ya lah, antah ka bapo. Iyo, iyo. Antah ka bapo, payah duit. Eh, apolah daerah Atar, Mak. Apolah Pasar Jumaik Atar, RT ko, Mak. Eh, kini pasar yo, Mak? Yo, kini pasar agaknyo ko banyak oto siko. Eh, bisa oto lalu kan? Bisa lalu kan, eh? Yo, batanyo ka urang mah, apo pasa amonyo. Wah, Mak. Tanyo ka urang kodeh ko lah bisa tu lalu kateh. Ndak bisa lalu tu urang kateh, kan? Lai bisa. Yo. Ah, lai, Mak. Ah, iyolah. Ha? Eh, kok dek balai. Un. Ah, makasih, ya, Pak, eh. Ah, iyo. Ah. Ado urang apo, yo. Petunjuk jalan yo, Mak. Iyo. Ah, tu kecek urang awak yo, Mak. Lai ndak sogan batanyo, ah, ndak ka sasek di jalan, Mak. Iyo. Ya, awak kan itu buah tabuak, eh. Ah. Diguguah lah tabuak. Iyo. Balai lun koto lun kami. Ah, ko pasar Jumaik, ko Mak Ater. Oh, nyo pagi lai lun rami lah. Lun rami nyo. Iyo. Ko rami sore. Agak-agak pukul. Awak dulu pernah buka cabang siko, Mak. Ah. Di Pasar Jumaik Ater ko. Oh. Amelia Cafe. Ah. Tapi balah. Yo, ndak berkembang lah, Mak. Di mano ko berkembang, eh? Kota murah. Kota murah. Tibo lo corona. Heeh. Eh, alun baru babuka. Oi, rami pasar, Mak. Mano Pasar Jumaik Ater, Mak? Ah. Alun rami. Alun lai. Nyo masih pagi, Mak. Ah, ko kupuak badauak-dauak. Makan badorau-dorau. Ah. Ah, ko urang manjua es teh bak, ya, Cino. Ah, ko simpang tigo, Mak, ka mano awak kini, Mak? Ya, awak kurang joleh lah, ka kida, ah, ka kida, asonyo, kalau Koto Lawi. Ya, awak arah Tolawi ka kida, Mak. Kida. Ka kida ka Koto Lawi, yo, rami tu baliak kalau. Rami tu baliak. Kini nan longang ari ado urang di Manimbang. Ko ado ka Nabi apo rami tu. Iyo lamo ko, ko. Deh, apo mak macet lo siko mah. Macet lo, tu kayu diungka ni sindo. Ha, manutua tabiang yo, Mak. Iyo, ko jalan ko lah, lah jalan godang ko di tu. Ko lah labiah 4 meter yo. Ko lah jalan lintas, yo. Oh, cuman sayangnyo itu sampai perbatasan lo nyo buek, Mak. Iyo. Kalau ko dak gogok, ko dah. Dah kalau taruih ka Simpang Munduang dan bisuak, Mak. Masalah ko jalan provinsi ko, entah jalan kabupaten atau provinsi ko ke. Kalau godang ko lah provinsi, dak kabupaten. Provinsi lah, Mak. Iyo lah, yo. Mudah-mudahan lah nanti sampai ka Simpang Munduang, Mak. Kalau ka Madeko sampai deknyo kalau urang ko. Wah, duo masin ha. Omo lo tangan ado urang awik sadalam-dalam apo ye? Wih, tajam kuku tu, Mak. Ha. Apo ka ditimbun otak ko? Sio-sio tagak. Ngapo nyo situ tagak? Ngapo tagak? Ko anak sekolah lah bapaneh, ha. Jalan alun je diagiah lalu. Alun je diagiah lalu ni. Jadi, lah bajanji padek, Mak, jo kanakan, Mak? Eh, lah bajanji lah lambek. Satahun ka balakang lah dek gilo bajanji-bajanji je. Iyo. Kalau ado lagi dek paso. Alah, tibo lah rayo. Ha, ko nan sinso ko lah mapun kayu ko. Rayo tang ndak pulang nyo, Mak? Ndak pulang. Yo, buek apo ka pulang, corona bajadi. Iyo, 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 iyo. Itu biaso batahan je lai, manahan ati kini nan banyak kini lai. Itulah. Ndak bisa lai, ha. Tan urang tu lah maju ka ateh mah. Anak awak alun je lai. Mundur ka balakang. Iyo. Aku otrek, otrek maju, otrek maju je lai. Ha, ko ibu ko, ko jatuah ibu ko, ha. Ha. Anak sekolah ko antah ka mano jalan gak lagi. Ha. Apo nyo cik ni ruang? Sekolah lalu barampek, ha, lalu balimo jo guru. Tangkok deh, ha. Ko bisa otrek maju ko? Apo ko, mai? Ha. Panjang tangan eh, apak ko, ha. Eskavator, apo namonyo? Mesin kawik namo kami, yo. Mesin kawik? Yo. Mesin kawik, yo, ha. Gerakkan jantuang jo apo ko lomak agaknyo. Iyo. Ha. Tu lah nyo agiah lalu, ha. Lah agiah lalu. Ha, iyolah ka dapek lalu. Oh, iyo panjang tangan eh. Panjang tangan. Kuku eh, oh. Yo tajam. Kok mati ko, nak ko yo? Dak ado nan tinggi gunuang dek dia ke ko. Nan tinggi, dak ado nan dalam lurah dek dia. Nan lurah dek dia. Kok takubunyo tangannyo panjang. Nah, liek lu, ha. Lah silang siduak anda ka bawah, nan oto tak jauah garik. Aku oto bangunan ko lah maluncu ka bawah mah. Urang lah bajanji Sinin jam 10, kiro kanai macet, ko lah jam 12 tibo. Lah jam 12 tibo. Lah, yo lah, antah nyo tukang lah bagilo dek manggarete-manggarete jo. Baso namo kurang deh. Kanamo kurang deh. Ah, ko etek ko nda godang lo, dak lo diagak ado mau cubo. Ah, nak sekolah mah, eh. Ini lah banyak lo manumpuak stand tadi mah. Itu yo tu baso antri awak ni. Urang nan mandaki nan paradon tu. Urang nan manurun nan manuju je kan. Oke, ko di ruang tanah dek, urang nan tunggiang-tunggiang oto, eh. Nan timbun tu, Mak. Waduh, wodek tu, ha. Tak payah cek dek. Wodek, mah. Ko banyak lo Honda di bawah daripado Honda di ateh. Banyak lo nan di bawah, yo. Banyak. Paso mangala awak lu. Yo. Ha, lah nampak. Ha, ko oto lai, oto samo oto lai deh. Oto samo oto lai. Ha. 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 Kan oto pra. Wah, lu lai, Mak. Lu lai. Ha. Yo, oto tan lah duduak lalu, tan urang nan mandaki. Awak nan manurun. Lah manurun ko lai maluncu jo awak. Ko lah manyasasan awak di balakang urang mah. Payah mangilak Honda dek, ha, sabanyak itu tanah ka dilalui. Ha, ha, tu lai ka dilalui tu. Ha. Ha. Tu, tu. Kalau jalan ka Tidiang urang siko, forum ai, kalau dek urang apo jalan-jalan ko dek dapek ni ka Tidiang dek. Oto lain nan dibawa jak nah. 2 hours later. Iko nan lah tibo di PLTU mah. Talawi Saulunto. Ko tabung ko untuak apo guno tu, ang? Urang tabung ni. Kojak, Mak. Oi, jangko tu nek deh. Pokok mati, Mak. Eh, pojak, Mak. Oh, siko rok mau mati-mati ni. Eh. Ulang lah secara ni. Pojak, Mak. Asu ko buko ni deh, tegur awak deh, apo siko ko. Bapo jam, Mak? Eh. Ah. Campur minyak. Mati liak, Mak. Campur minyak dah. Apo lo jak minyak nan cako dah. Ah, mati ya. Eh, apo dak selang bola. Oh, awak tadi, oh, lai nak parayu minyak tadi ka, Mak. Eh, awak kujak ke. Ah, mati liak ah. Kok di apo dek? Dek sakot nang apo ko, ko dak apo-apo jinyo ka awak. Dah suruh kami ko tu kali amo suruh tundo ngenek dak. Ah, lai mo, Mak. Lai. Cubo tek lu, Mak. Dah, lai nak ge, Mak. Lai, Mak. Lai dak Lai nak ge. Lai dak mancabuik-cabuik dia, Mak. Lai nak cabuik dia, Mak. Onde. Itu odang tabang asok ko, Mak. Polisi juo, Mak. Lubang asok tu, ya, Mak? Ya. Ado polisi juo, eh. Oh, iyo, iyo. Godang tabung deh. Siko tidak berhenti siko. Iko PLTU, apo teh? Ah. Ah, mati liak, Mak. Eh. Eh, apo cak ge? Apo cak awak? Oto budak onde. Eh. Rami siko urang apo dek, eh. Apo cak amak? Apo dek pakai S lo apo pelang ado tu. S tu urang banyak. Stop, Mamak. Stop. Stop apo? Stop, stop. Eh, kok diawi jo JS kok tu. Eh, apo cak amak? Eh. Bo cubo, Mak, dorong lu, Mak. Dorong inek lu. Yo. Ndak amuah doh, badorong mo ye. Cubo-cubo lah, kalau dak pandai dek apo. Udah lah, sekarang kok lai di ujuang-ujuang tang, kok lai tabeduo be. Oh, setar baliak. Kok lai, ha, lai mah. Cubo lu. Wah, pakai satpam, ha. Pakai polisi. Ado polisi ya, Mak? Kamari urang buek baru banyak ah, Mak. Wah, baru tu, ado baru tu, Mak. Oh, ndeh, banyak satinggi gunuang, deh. Ini masuk, masuk gudang ko, ah. Ya. Baru tu. Untuak bahan baka, Mak. Oh. Untuak maiduikan masin PLTU tu, Mak. Ditanam lo sawit dek siko mah, eh. Oh, iyo. Untuak kadingin. Apo tampek masuak baru tu? Ha. Banyak gudang-gudang pintu-pintu tampek masuak baru mah, eh. Ah, mati liak, Mak. Rojak, Mak. Oh, ayo nak amuah badorong mo yo, Mak. Rojak, Mak. Dak mau didorong kalau iko dia je lah. Luncur-luncur ndak lai manurun, kalau tibo sitan kalau dak apo. Dia luncur-luncur tu. Luncur ya, nak? Ya. Ini urang ko dak kanai makan nasi siko. Iya, tak lombo piti dah. Piti lapeh lah 25.000 tadinyo untuak ongkos. Ya. Antah kok singko-siko piti mak nan 25.000 agaknyo, eh. Ah. Masin itu tadi. Masin kawik, eh. Ado yang mau, Ah, duit liak, Mak. Cabuik, eh, Mak. Mungkin dak selang, dak dio minyak tadi dio. Minyak, Mak. Minyak. Dari situ awak wanti-wanti, dia apo, dek satpam punyo. Iyo, iyo, iyo. Kok dak tampek wanti-wanti ko tu, Pak? Tampek lanjut dia tahu inyo. Posko security. Oh. Apo security tu, Mak? Adiak polisi ka arah. Adiak polisi? Ya. Security dek, dah kok dek banyak piti, Pak, ko? Dah dek banyak piti, dah apo ka, ah? Kini sabuik security, urang dek banyak piti ni. Eh, banyak jalan tu, ko, eh. Angko ka Padang nak, Mak? Siko. Oh, angko ka Padang nak? Entahlah. Ada. Urang apo mah? Oh. Urang apo je, Mak? Cuma sampai lah, Mak. Ah, mambuek apo tu siko? Mambuek ayam-ayam tu urang siko. Eh, pernah, Mak, lalu siko? Eh, dulu sangkek ka Ulu Mindai kan ka iko jalan, eh, dak? Iyo. Yo, sangkek-sangkek sesok awak bajalan kaki, mah. Ah, tu, ah, mandaki ka Ulu Mindai, manurun ka Sawah Lunto. Ah, tu? Yo, kini dak bapiti awak lah manguasai, mungkin ka Padang dak sampai juo kan itu. Eh, dak bapiti, itulah kan sansai awak tu. Iyo. Ni tiangnyo kini piti, Mak. Piti. Piti, piti. Kalau dak ado piti, ya, dak bisa, Mak, bagarik. Bisa, Mak. Ah. Sangajo babiakan jalan siko, Mak, eh. Iyo, tabuak. Oh, urang dek apo, Mak? Oh. Tabuak. Tu ado mato aia situ agaknyo. Ah, apo urang siko ni? Ah, sana. Oh. Oh. Ui, payah. Oto apo tu, Mak? Oto banyak roda jak, ah. 10 roda, Mak. Banyak roda oto ko, ha. Sorang urang mambawa ni deh, ha. Sorang je dia. Duduk dia mambawa sorang tu banyak roda. Ado apo dek putiah-putiah tu gunuang tu, ado gunuang apo tu? Tu nan tambang batu baro tu, Mak. Oh. Ah, lah tutuo-tutuo dek urang. Buek caliak galo, Mak. Eh, kok dicaliak lai dak ka mambayia kito. Ko dak tahu bapitiak tu, mah. Eh, tanang lah, Mak. Masalah piti deh. Oi. Di situ. Ah, mano lah jalan urang ka sampai ka kebun binatang-binatang ni, Iko nyo ko. Iko. Iko jalan ka Kandi, Sawah Lunto. Iko nyo. Oh. Ah. Iko rumah makan, eh? Iyo. Litak bawi, Mak. Tak litak idak lah, cuma lah manggigik eh. Manggigik. Lah dulu-dulu lah kito makan. Dah ka Jumaik lah korang. Iyo. Dak amuah kini dia. Oh, ini. Oh, jalan eh. Ni lah lamo dak ado kiko. Lah barapo puluah lah taun eh, dak ado kiko-kiko ni. Yo. Iyo. Tapi rami urang dek siko mah eh. Ah, banyak lampu. Ko jalur duo nu jalan eh, weh. Iyo, duo jalur siko. Oh. Ah, rancak jalan ko. Tapi dalam ba telago ko. Apo nan jalan duo jalur mah? Oh, iyo, pakai lampu kiri kanan ni. Wah, lampu, Mak. Yo. Kalau kok malam tu torang siko agaknyo, eh, dak? Oi, kalau malam torang siko. Di mano dia tak naik dek apo ko? Apo kabel untuak makan lampu? Kabel, oh. Dak nampak dah, ha. Ha, kayu ko marok-rok lampu ado jo. Ko tanyo ko angko mah. Di mano kabel lampu ko, Wan? Eh, mau mak tanyo, Mak. Ndak lo mau mak batanyo. Ah. Eh, yo, sok kan nak batanyo, ah. Batanyo-tanyo ni, ko kabel, ko kabel apo, eh. Oh, jadi tando. Ah, tu nan tambang batu baro tu, Mak. Oh, ni. Abih bukik ko dek esok, eh? Yo. Abih. Oh, ni. Oh. Ako ciek lampu lai lah. Ako berarti dak jalur lai, eh? Dak, dak. Ako lah lain jalur, jalur nan ciek lai manyimpang tadi, eh. Oh, jalur kaki sajo ko, eh. Ah. Oi. Bapisah. Oh, sitan basamo deh. Ya, ko batamu siko. Heeh. Ah, basatu jo baliak, Mak. Iya, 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 iya. Ako lah jalan ka wisata Kandi tu, Mak. Oh, kebun-kebun binatang je urang ni. Ah, kebun binatang kawan Mak tu situ dak? Eh, mungkin lai agaknyo kalau dak mati, eh. Lah barapo lamo nak soboknyo? Dah lamo, eh. Ah, 2000 barapo kah? Barapo lah 2000, ah. Kok guntur-guntur kini ke? Ah. Nak buek pasak bumi, eh. Oh. Eh, kan biaso pasak bumi tu kalau diminum aia paik deh. Paik biaso dah. Ako jalan ka mano lah, cuma ko. Banyak lah jalan, eh, Mai. Banyak lah jalan, ka bawah jalan tigo, eh. Ayolah, Sawahlunto nan ka mamacik nampak, eh. Di Sawahlunto Muaro Kalaban deh. Ah. Di sinan Jalo Serak Tanggili. Ah, tu. Ayo, kalau keko tu, yo, jan sogan-sogan. Yo. Kalau cari kebun binatang, bawa piti. Bawa piti. Iyo, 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 iyo. Ah, pun kebun binatang tu, Mak. Apo dia tu, apo tu, Mai? Oto, ah, tu, Mak, ah. Gajah nampak, Mak, tu, ah. Oh, ndeh. Ah, nampak, Mak. Eh, lah pernah basobok, Mak, jo gajah? Dak ado sobok tu. Dak ado? Oh, ko gajah tu. Ah, tu gajah tu, ah. Kalau keko tu kan mambayia dek masuak, ah. Buat cibuk-cibuk ni siko le, Mak, piti dak ado deh. Oh. Ah. Ah, tu gajah tu, ah. Eh, lain nyo kantuin wak ko, Mak. Oh, ndeh. Ah. Eh, kenek taliang ni, eh. Taliang yo, dak kan balobi kami dak ni. Oh, liak, Mak. Dah baun, Mak, ni, Mak. Ulah lamo urang nak kamari aja nyo. Oh, ndeh. Tak saketek. Jadi, kalau cubo bagi urang kanan ni, dak amuah dipadokok doh, eh? Dak amuah padokok doh. Panjang gadiang lai, ha. Tu bakecek urang yo, Mak. Gajah mati ninggakan gadiang tu. Iyo. Ado lo urang bombo sabik, eh. Oh, ni kantuin ko, Mak, mundur wak lu. Sabik sabik gajah taganjak oto dek, eh, nak. Tacampak wak dek, Mak. Oh, nampak, Mak. Ah, lah jaleh dek Mak nan gajah ni. Iko nan gajah tunggu namo, eh. Ah, gajah tunggu. Ah, namonyo ndak bapiti, Mak, dah, tapaso nyo caliak di lua mudekonyo. Eh, enti tapaso itu, ndak, dak kan masuak ka dalam tu, banyak. Ongkos sajo lah kurang, Mak, tadi, dah. Masuak ka dalam tu ka mapo tu, dek? Oh, bayi, Mak, nyo bali karici, Mak, dek nyo. Lah. Oh, iyolah ni. Sambil manyulo minum aia namo, ah. Iyo. Jadi ni. Padang itu gajah. Eh, baapo, Mak? Ko lah tibo di Sawahlunto namo, eh. Ko Sawahlunto namo, Mak. Ko kantua wali kota banta tu. Surang Mak ka antaan ka Padang den baapo lah kiro-kiro yo, Mak? Eh, ka tidak apo, raso. Yalah, di Sawahlunto ajo lah. Kok singgah Sawahlunto, apo nyo, Mak? Tidak lagi ini. Oto baru ado lai banyak kan, Mak, ka Padang? Kalau lah siko tu lah banyak oto. Ndak kan. Yo, niaik awak lai nak manyampean, Mak, ka Padang tu nah, walaupun ongkos kurang, Mak, iyo tadi, eh. Tapi, Mak, surang jo, Mak, nyo baapo lo kiro-kiro tu, ah. Kalau lah tibo di siko, dak satu lagi, dak kan ilang oto tu. Banyak kawan-kawan sampai ka Padang tu. Lai, eh? Lai. Pandai mamak lah beko lai, yo, yo maklum lah, Mak. Tabayang Mak, dak? Iyo. Amak surang ka antaan nyo, lah kurang lo ongkos, eh. Atau tu. Dak ka nomor disampaian. Yo, abab je lah, nak nyampean lah, dak? Baco lah, di Sawahlunto tu lah. Yo. Kan nak bagai nak, Mak? Bagai, kado jo tu, kado tu. Untuak sampai ka Padang baru tu banyak ni, yo. Yo. Ini kita. Yo, mudah-mudahan yo berhasil, Mak, di rantau ndak. Yo, kalau lai dak sakik-sakik, eh. Insya Allah lah. Nah, sampean salam wak ka kanakan Mak Arus, wak. Yo, apo je, Mak, ado surang wak antaan Mak ka Padang tu nak babaliak, dapek nyangka bali minyak lai. Yo. Apo namo? Manombok lo wak deh. Iyo, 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 iyo. Oh, iyo, banyak oto lalu siko. Ah, kalau siko banyak oto, Mak. Oto baru di PLTU tadi bisa Mak ambiak siko ni. Iyo, iyo. Yo, Mak, yo, sampai siko yo, Mak. Yo. Ah, iyolah, ka sampai siko lah kito, yo. Ka Mak surang, Mak, ka antaan ka Padang tu nak iyo tu, Mak. Sandang, Mak. Ah, iyolah, ka sampai siko je. Yo. Beko mah nanti oto baru, ko oto apo, ko ka Padang. Kalau lai dak apo-apo, ado kawan ko. Lai ado kawan? Lai. Ah, yo. Hati-hati, Mak, yo. Yo. Buka duduak, Mak, situ lu. Ayo duduak sinyak ciek lu, mohon deh. Ambiak nanti oto. Ah, iyolah, tangguang iko je. Ah, ko, yo dak keluar kek copek ka Padang. Mananti oto tu. Wah, wakatu lah tibo lo. Ayolah ka sumbayang Jumaik ciek dulu, mohon deh. Sumbayang Jumaik ciek dulu. durian sajorek, Wan? Ko baa durian sajorek? Duo. Di awak padak lah tigo kini. Padak lah tigo kini. Sajak lah corona kok lah tigo durian sajorek. Duo.